Þá yfir í annað, velferðarráðuneytið og innflytjendaráð hrinda nú af stað herferð gegn fordómum og hafa að því tilefni gert stuttmyndina við fæðumst öll fordóma laus. Hvað svo? Ævar Örn Benediktsson, betur þekktur sem Ævar vísindamaður, spyr börn út í atriði sem eru daglega í umræðunni og fær við þeim einlæg og fordóma laus svör. Útgangspunktur myndarinnar að öll fæðumst við fordóma laus, en að svo búið samfélagi til fordóma. Sigurjón Kernisteð, formaður innflytjendaráðs, og Tatjana Latinovits, varaformaður ráðsins, situr svo fyrir svörum átakið hjá Helgu Arnardóttur. En við byrjum á myndinni. Er þetta að það kom inn? Já, þetta þýðir að nú þá byrjum við að taka upp. Þá getur svona, og þetta til að stilla saman hljóð og mynd. Hefur einhvern tímann séð í fríminútum að einhverjir séu kannski að stríða einhverjum öðrum? Oft, já. Jú, þegar ég var í fyrsta bekk. Já, af hverju má ekki stríða öðru? Að það ljótt. Að því þá var ég heil leiðið. Að því það ekki gaman. Að því það leiðilegt og vont. Því að það einmelti. En hvernig heldur að þeim sem stríkt, hvernig heldur að þeim líði? Illa. Ég illa. Af hverju eru ekki allir eins? Beinin ekki alveg eins út af þau eru önnur heimkynni. Ef maður eru eins, þá getur maður rugglist hver er hver. Einmitt. Veit ég hver er hvað. Og svo þekkir maður ekki vini sína. Já, það er rétt. Og þegar ég segir kannski hægjandi, þau þetta kannski bara káðið að Mattias segir. Heldur það væri allt betra ef allir væri nákvæmlega eins? Nei. Akkur ekki. Bara. Skiptir einhverju máli hvort að einhver sem ljósthár eða dökthár? Nei. Það skiptir einhverju máli. En skiptir einhverju máli hvort maður er með blá augu eða græn augu? Nei. En skiptir einhverju máli hvort maður er með ljósa húð eða dökka húð? Nei. Akkur ekki? Svona ég er bara. Það skiptir eitthvað máli, að maður segja, það skiptir máli, það maður svolítið vandur. Því að þetta er bara fólk. Þannig að allir geta verið vinir? Já, allir. Alveg sama hvernig þeir eru, hvernig húðin þeir eru á litum? Já. Veist þú hvað innflytjendur eru? Nei. Ég veit ekki. Að flytja? Eitthvað annað land. Ég veit það ekki. Það er spes orð. Hvað heldurðu að sé? Ég held að sé vinóta. En veistu hvað flóttamenn eru? Já. Hvað eru flóttamenn? Þau menn sem eru í hættu. Flýja. Og hvert flýja þér? Í annað land. Þau sem flutnir til Ísland. Það er að bjargarðum. Ævar vísindamaður, getum við spola aðeins tilbaka? Já, við getum það. Stóru spurninguna. Ef Ísland brotnar eða nokkað og það til svona kannski 2000 báta. Ef fólki 3000 og bátanum 2000, hvernig eru þú að skipta sig átt? Að maður ekki farið í skemmtifæðarskipiða? Eigum við að hjálpa þeim eða eigum við bara að fara að gera hvað? Hjálpa. Ég myndi hjálpa honum. Á hverju? Af því ég svo góður. Hvernig var að taka móti þeim? Var góður. Væntanlega við vinans með því að kynast honum. Annars líða ég illa meðan þau fara. Hvernig ef þú ert að kynast einhverjum í fyrsta skipti? Hvað segirðu þá við það? Ég er búin að kynast öllum. Ævar. Já. Vissið þú alltaf þessar spurningar? Já, en ég þurfti samt að hugsa svolítið að þetta eru svolítið erfiðar spurningar. Er þetta ekkert erfiðar spurningar? Nei, þetta er svo einfalt. Maður bara vingast við þar og verður vinir. Og reyna að svara þeim. Einmitt. Nákvæmlega. Velkomin. Bæði tvö. Takk. Börnin Bræðamann, þau eru einlæg og fordómalaus. Hvað geta þau kennt okkur, Sigurum, í þessum efnum? Já, við sjáum í þessum myndbandi að öll börnin eru algerlega fordómalaus. Þau vilja öll hjálpa flóttamönnum á nokkur svafa
Og ef að samfélagið allt væri svona, allir væri svona staðfastir í því að koma nákvæmlega jafnt fram við alla, þá myndum við losta við mörg vandamál, væri með mjög betra samfélag. Kallar þetta á aukna umræðu svona milli barna og foreldra? Já, ég, það gerir það og ég verð í fyrsta lagi að hrósa foreldrum barna sem koma fram í þessu vídeo og því að við finnst bara æðislega hvernig þau bregðast við spurningum og svörun þeirra eru mjög rökrétt og ég held að sér bara er von okkar að fólk ræði þessi mál, það þýðir ekki að sopa hlutin til teppi og ræða ekki hræðslu við ókunnugt eða eitthvað því leik, heldur bara ræða við matarborðið við börnin sinn og við hvort annað það sem mennum fólki líkur að hjarta. Af hverju farið þetta átak núna? Á þessum tímapunkti? Við í innflytjendaráði höfum fengið á okkar borð og séð all nokkra rannsóknir núna sem hafa sýnt fram á það að fordómar eru töluvert vandamál í íslensku samfélagi. Stór rannsókn kallu Progress rannsóknin gerð 2014. Þar var stór hópur innflytjenda spurður að því hvort þeir eru upplifa fordóma í sinn garð á ákveðnu tímabili, ég held að 72% sem svöruðu játandi þar. Rannsókn árið áður þar sem að innflytjendur voru beðnir að fylgjast með í ákveðnum tíma hvort að þeir upplifu dulda fordóma eða mikla fordóma. Þar sögðust 93% að þeir eru fundið fyrir einhvers konar fordómum. Þá tekur þessa tölfræði og fleiri rannsóknir og greiningar sem við séð og skoða líka svolítið umræðuna í samfélagi og svona tala kommentakerfi eða samfélagsmiðla að þá held ég að sé öllum ljóst að það er og mikið fordóma í íslensku samfélagi og ekki bara fordóma heldur líka kannski skort á því að við metum nægilega vel hversu jákvæðir innflytjendur og fjölmenning almennt séð eru fyrir íslensk samfélagi. Mm. En hvernig koma þessi fordómar fram? Geturðu svona nefnt okkur nokkur dæmi? Í fyrir rannsóknum? Það er alveg þessum kommentakerfum sem kannski já, eru svona mest ábyrgandi en það eru líka aðri hlutir sem að kannski færri vitum. Getur verið allt frá því svo í þessum rannsóknum þá minnst á svona fordóma, dulda fordóma í daglegu lífi eins og að hunsa fólk, að tala framhjá fólki, að taka ekki jafn vel á móti því sem fólk segir og það sem aðri segja yfir í það að vera kannski alvarlegri fordómar eins og innflytjendur sem hafa talað það hefur upplifa að þeim gengur ekki jafn vel að komast inn á vinnumarkaðinn að fá atvinnuviðtöl. Það var þekkt dæmi núna bara þessu ári þar sem innflytjandi sagði frá því að leið og hann breytti nafnu sín atvinnumsóknum yfir í eitthvað sem hljómaði íslenskt þá komst hann alltaf inn í fullt af viðtölum. Þetta mjög alvarlegir fordómar sem eru að leiða til þess að við erum ekki að nýta eða gríðarlega mannuð sem við hefur nægilega vel. En hvað með unga fólkið? Unga fólkið hefur líka orðið fyrir þessu? Við höfum heyrt það og það hefur verið fjallað það til dæmis í skemmtanalífum hérna í Reykjavík að ungt fólk af erlendum uppruna hafi orðið fyrir aðkasti sem er mjög slæmt. Mjög alvarlegt. Tatjana, heldurðu að fordómar hafi aukist í garð innflytjenda eftir að þessi mikla umræða komi flóttamanna til Evrópu og hinga til lands? Já, það, mér finnst það. Mér finnst, ég tek eftir þessu sérstaklega einmitt út af hælisleitenda vandamálum Malla Evrópu, þau eru ekki einu sinni komnir hingað, nema nokkra hæfur, þannig að óttinn er að mínu mati ástæðulaust, en ég skynja í fólki fordóma og hvernig óta Íslands samfélag, hvað verði það ef hingað koma fleiri innflytjandi flóttamenn. Þannig að mér finnst þetta mjög alvarlegt og þess vegna finnst mér mikilvægt að þessi rætt þetta. Þú sagði við með þannig að þið fyndist eins og fólk ruglaði þessu saman, innflytjendum sem kæmi hingað til hans og svo flóttamönnum. Já, almennt innflytjendu umræðunni, nú erum við búin að vera þáttakandi í umræðunni innflytjendur í allmörg ár. Og einmitt er maður heldur að við séum komin yfir ákveðin stig og komin okkur hæra plan, þá fer þetta aftur í sama farið að tala innflytjendur sem fólk sem minna mega sinn, þessum þurfum að hjálpa að halda. Eða eru einhvern veginn ekki hluti af samfélaginu, auðvitað jafnvel flottamenn sem þurfa vissulega að hjálpa að halda og ég vona að við stundum vel að
bjóða þeim þessi aðstöð sem þið þurfa að fá þegar þau koma hingað til landsins, að þeir verða flottan bara í stuttan tíma. Þeir eru núna flottan en þeir koma hingað þá eru þið innflytjendur, þeir eru bara þátttakendur í íslensku samfélagi. Þannig að bera þennan stimpilða mjög erfitt og mjög þungt, þannig að ég held að hvað eru hér, hvað er vorum að segja, 29.000 mann sem búa hér á landi sem eru erlendum uppruna. Þeir eru fólk sem kemur hingað út af alls konar ástæðum, ekki endilega því að þau flýja eitthvað. Nákvæmlega, en þú kemur hingað til lands 94 frá Serbíu, finnurðu mun á viðhorfum í garðin flytenda í dag já, og þá? Eru þeir verri í dag eða meiri? Ég held að það var bara svo sjálfsæð að sjá útlending þegar ég kom hingað. Það var hér fólk en ekki eins mikið þannig að það var svona svolítið óvanalegt því að það var mjög óvanalegt að heyra útlending að tala íslensku. Þannig að fólk fékk þetta sem mikið hrós þegar ég byrjaði að tala íslensku. Já, fannstu eins og þú væri meira tekin inn í samfélagið þegar íslenskan Það skiptir miklu máli að læra íslensku en ég finn ennþá stundum fyrir því að ég er ekki viss hvað fólk sé að hlusta á því hvað ég er að tala. Hefur ekki hlusta hvernig ég tala íslensku. Já. Þannig þetta er svona rosalega gott eins og þátturinn ykkar á sunnudaginn rætur það sem var talað við mikið af fólki og sem tala alls konar íslensku tala við allir við. Flestir held ég bara mjög góða íslensku með mismunandi hreim og það finnst mér mjög jákvæð og að auka þennan sýnileika, að sýna fólk sem býr hér í samfélaginu. Og þið viljið svolítið einblýna núna á hefi jákvæða með auknum fjölda innflytjenda hér á landi. Nefndu mér svona nokkuð dæmi sem að, já, sýna okkur hversu mikið þetta gerir fyrir íslensk samfélag að hafa fjölbreytta menningu. Ég held að í fyrsta lagi þá sé mjög mikilvægt fyrir okkur að nýta mannauðin sem felst í öllum sem búa hérna. Þegar við erum með auðvitað dæmi lækni eða verkfræðing af erlendum uppruna sem kemur hingað og fær ekki starf við sitt hæfi út af einhvers svona kerfislægum göllum hérna og samfélagslegum göllum hérna, þá er það ekki bara að skada þessa einstaklinga og virkilega skada þessa einstaklinga og er slæmt. Það skada líka okkur öll. Samfélagi er ekki að nýta þessa hæfileika. Við þurfum að standa okkur miklu betur í því að líta ekki á innflytjendur sem endilega verkefni að vandamálið miklu frekar sem tækifæri. Ef við fáum hérna 55 hælisleitendur til okkur, tökum á móti þeim, þá á ekki að líta það sem verkefni að vandamálið heldur við sem fá hérna 55 öfluga frambærilega einstaklinga í samfélagi til okkur. Þannig að þetta flesta rannsóknir sem hafa til dæmis skoðað hversu upplýr innflytjendur eru í að stofna ný fyrirtæki, sína fram á tíðinni stofnar að nýri fyrirtæki er mjög herri hjá innflytjendum heldur en innfætum. Þannig að tækifærin eru svo mýmörg og þurfum bara að breyta svolítið umræðinni og hætta alltaf að einblýna og hefði slæma þessi því jákvæða er miklu, miklu meira. Ég líka bara að bæta því við að það er miklu betra að búa í landi þar sem fólk vil koma til heldur en landi það sem fólk er að fía. Þannig að ég bara hrós fyrir Íslandi, Íslands samfélagi, fólk vil búa hér. Nákvæmlega. Látum þetta verða að lóka orðin. Takk fyrir komuna, bæði tvö. Takk fyrir. Takk.